guys, welcome back to my channel. Di video kali ini sesuai di bawah, aku akan buat spesial, walaupun kayak spesial, tapi dan by the way, aku akan ngirim video gimana caranya buat kayak budak gitu, atau budak tutorial atau dandan tutorial buat anak SD ya. So ya, daripada kalian kelamaan, so let's get started. So yang pertama, aku tuh beli banana gitu nih. Warnanya itu kayak lebih gimana ya, terang banget gitu. Dan ini soft sih, walaupun gak slow tapi dia soft, dan ini sumpah banana banget. Ini mengkilat. Tapi kalian mau tahu nggak sih, di fake aku pas beli tiba-tiba udah langsung di fake. Dan so ini dia, ini aku buka bentar. Nih, oh di sini deh, bisa kalian lihat. Di sini tiba-tiba udah langsung di fake gitu. Beli dua kayak gitu, ya kan? Ini ya, ini buat. Oke. Ini buat kamu. Bagi kalian yang mau, boleh aku bikin giveaway-nya kan ini guys. Hah? Jadi ini sorry banget kalau udah di fake, tapi